Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumih, Adhkar An-Nawawiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Jadi musannif memulai mengarang kitab ini dengan menyebut nama Allah. Bismillah, dengan nama Allah. Artinya dengan pertolongan Allah aku kawa mengarang kitab ini. Nah, kita jua dengan pertolongan Allah kita kawa belajar. Mulai malam hari ini kita kawa membaca kitab Adhkar ini. Nah, seandainya ikam kada masuk pesantren, kada tahu di Adhkar, kada tahu di Adhkar, kada tahu di Imam Nawawi, kada tahu di Imam Ghazali. Alhamdulillahil wahidil qahhar. Segala puji milik Allah yang esa lagi maha perkasa. Jadi Allah Ta'ala itu maha perkasa. Daripada perkasanya sidin, kahandak sidin haja nang terjadi. Di alam semesta ni kadada nang terjadi di luar kahandak sidin, kadada. Itu maha keperkasaan Allah itu. Kita handak ini, kadang-kadang kahandak kita ni kabulujuran sama lawan kahandak Allah, jadi terjadi. Tapi banyak kita nang handak ini kada terjadi karena Allah kada mahandaki. Nah, jadi apa nang terjadi di alam semesta ini semuaan adalah kahandak Allah. Allah nang maha perkasa, nang selalu lulus kahandaknya. Itulah keperkasaan seorang nang berkuasa. Al-Azizil Ghaffar, maha mulia lagi maha pengampun. Aziz, maha mulia. Al-Ghaffar, maha pengampun. Muqaddiril aqdar, yang mentakdirkan segala takdir. Sehingga apa yang terjadi di alam ini pun semuaan takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Sesungguhnya setiap sesuatu Kami ciptakan dengan takdir. Musarrifil umuri, musarrifil umur, yang mengatur segala perkara. Dan searti membolak-balik perkara, termasuk dari siang ke malam, dari malam ke siang. Seseorang nang asalnya senang jadi sedih, sedih jadi senang. Nang garing jadi sehat, nang sehat jadi garing. Mukawwiril laili. Mukawwiril lail artinya Allah yang memutar malam, alan nahar, atas siang. Siang dan malam berputar. Tu Allah Ta'ala jua ampun gawinya. Mukawwiril lail, memutar malam, alan nahar, atas siang. Tabsiratan lidzawil qulubi wal absar, sebagai pelajaran, tabsirah, pelajaran, lidzawil qulub, bagi orang nang punya hati, wal absar, dan penglihatan. Antara penglihatannya dan hatinya kunik ketika inya melihat keajaiban alam ini, termasuk dari siang nang begitu terang, tiba-tiba berubah malam nang gelap, penglihatannya kunik lawan hatinya. Di situ dia melihat keberadaan Allah, melihat kekuasaan Allah, melihat bukti tanda adanya Allah. Jadi di sini qulub dan absar, hati dan penglihatan. Jadi harus kunik. Alladzi aiqadha min khalfi, alladzi aiqadha, Allah lah Alladzi, orang, aiqadha, yang menyadarkan, yang menyadarkan, min khalqihi, daripada makhluknya, manistafahu, akan orang yang dia kehendaki. Tersadar dari buayan dunia, tersadar dari tipuan dunia, tersadar daripada kemewahan dunia. Oh, aku nini di dunia nang ini kada salawasan. Aku ni cagaran mati. Semakin hari semakin dekat kita dengan kematian kita. Lalu akhirnya orang yang tersadar itu, inya baamal, baibadat bujur-bujur, sungguh-sungguh. Inya lawan dunia ni seperlunya haja nang cukup untuk berbekal ke akhirat. Nang manyadarakan tu siapa? Nang manyadarakan tu siapa? Allah. Fa adkhalahu, maka memasukkan Allah akan itu orang nang sudah disadarakan Tuhan nih dari buayan dunia, Allah masukkan fi jumlatil akhyar, pada golongan orang-orang akhyar, baik, pada golongan orang-orang baik. Wa waffaqa man ijtabah, wa waffaqa, dan waffaqa, memberi taufik Allah, manijtabahu, akan orang yang dia pilih akan itu orang, min abidihi, daripada hamba-hambanya, faja'alahu, Allah jadikan itu orang, minal abrar, daripada orang nang bakti. Abrar, orang nang bakti. Berkat inya sadar tadi bahwa hidup di dunia ini cuma sementara, lalu dia baamal, baibadat, dia tinggalakan tipuan dunia, akhirnya menjadi orang akhyar dan orang abrar. Akhyar ni orang pilihan, abrar ni orang-orang nang baik atau bakti, sama haja artinya. Wa bassara, Allah memperlihatkan, bassara yubassiru tabsiran, bassara, dan memperlihatkan Allah, man ahabbahum, akan orang nang dia cintai, man ahabbahu, akan orang nang dia cintai akan itu orang. Allah lihatakan, Allah lihatakan betapa hinanya dunia nang ini. Allah perlihatkan betapa rendahnya dunia nini. Allah perlihatkan hakikat dunia nini lawan orang nang dia cintai. Allah kada handak hati orang nang dicintainya itu berpaling dari Allah kepada dunia. Allah lihatkan, Allah perlihatkan hati orang itu hakikat dunia nang menipu daya nini. Fazahada, maka menzuhudkanlah Allah, hum, akan mereka, fi hadzihid dar, pada ini negeri. Allah zuhutakan mereka. Zuhud itu sifat hati. Hati mereka kada cinta lagi lawan dunia. Perkara dunia tu di tangan, nggak jadi masalah. 1000 baisi motor kada papa, amun kada cinta lawan dunia. Nang penting penggunaannya di jalan nang diridai Tuhan. Lawan jangan mamalar, jangan pamalar tadi. Amun pamalar lawan dunia, berarti dunia tu taka hati, taka hati. Fajtahadu, maka bersungguh-sungguh mereka, fi mardhatihi, pada karidaan Tuhan. Watta'ahhubi, dan bersiap-siap, lidaril qarar, untuk negeri keabadian, yaitu akhirat. Karena mereka dicintai Tuhan, melihat hakikat dunia, jadi mereka kada lagi terpedaya dengan dunia. Mereka bersungguh-sungguh pada keridaannya. Wajtinabi ma yuskhituhu, dan ijtinabi, menjauhi sesuatu. Yuskhituhu, yang membikin marah akan Tuhan. Jadi orang-orang itu bersungguh-sungguh pada keridaan Tuhan dan bersungguh-sungguh pada ijtinab, menjauhi sesuatu, yuskhituhu, yang membikin marah akan Tuhan. Wal hadhari, dan mereka bersungguh-sungguh pada hadhar. Hadhar itu menghindar. Hadhar itu menghindar min adzabin nar, dari azab neraka. Wa akhadhu anfusahum bil jiddi, dan mereka itu memegang, artinya mengendalikan. Wa akhadhu, akhadhu itu memegang, mengikuti, mengendalikan. Wa akhadhu, dan mereka mengendalikan, anfusahum, akan diri mereka, bil jiddi, dengan sungguh-sungguh. Mereka kendalikan nafsu mereka, diri mereka, dengan sungguh-sungguh, fi ta'atihi, pada mentaati Allah. Wa mulazamati dzikrihi, dan melazimi mengingat Allah, bil asyiyyi, di waktu pagi, wal ibkar, asyi itu sore, bil asyiyyi, di waktu sore, wal ibkar, dan di waktu pagi. Ada mengatakan asyi itu mulai jam 12 siang sampai jam 12 malam, itu asyi. Ada ibkar itu mulai jam 12 malam sampai jam 12 siang. Jadi kalau asyi jam 12 siang sampai jam 12 malam. Kalau ibkar itu mulai jam 12 malam sampai jam 12 siang. Jadi bebalikannya. Karena itu kita kawa haja malam tuh membaca Allahumma ya daimal fadli alal bariyah, ya basital yadaini bil atiyah, ya sahibal mawahibis saniyah, salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin khairil wara sajiyah, waghfir lana ya dzal ula fi hadzihil asyiyah. Maka kita baca malam. Asyi itu mun di kamus sore ja. Apa kita malam. Jadi kada usah diganti bil waghfir lana ya dzal ula fi hadzihil lailah. Tetap aja asyiyah. Kada usah gin diganti fi hadzihil lailah. Asyiyah aja. Karena asyiyah itu mulai jam 12 siang sampai jam 12 malam. Kalau bukrah mulai jam 12 malam sampai jam 12 siang. Wa inda taghayuril ahwali, dan ketika berubah keadaan, fi ana'il laili, di waktu malam, wan nahar, dan di waktu siang. Nah, itu tuh ketika berubah keadaan, ketika senang mereka tetap taat, ketika sedih mereka tetap taat. Fastanarat qulubuhum. Fastanarat, maka bersinarlah, qulubuhum, oleh hati mereka, bilawami'il anwar, dengan pancaran cahaya-cahaya. Ahmaduhu ablaghal hamdi, memuji aku akan Allah, ujar Imam Nawawi, ablaghal hamdi, akan sepaling bersangatan puji, ala jami'i ni'amih, atas sekalian nikmat-nikmat Allah. Wa as'aluhul mazida min fadlihi wa karamihi. Dan aku minta akan Allah al-mazida, tambahan, Min fadlihi, dari karunia-Nya, wa karamihi, dan kemurahan-Nya. Wa asyhadu an la ilaha illallahul azim. Aku bersaksi tidak ada Tuhan kecuali Allah yang Maha Agung. Al-Wahidu, yang Esa. As-Samadu, tempat bergantung sekalian makhluk. Samad itu tempat bergantung sekalian makhluk. Barataan makhluk tagantung lawan Allah. Bagantung tu artinya bahajat. Jadi nang ngaran Samad itu tempat berhajat seluruh makhluk. Al-Azizu, yang mulia, Al-Hakim, yang bijaksana. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Aku bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad hamba Allah, wa rasuluhu, dan utusan Allah. Wa safiyuhu, pilihan Allah. Wa habibuhu wa khaliluhu, dan kekasih Allah. Habib dan Khalil itu sama pada kekasih artinya. Cuma kalau Habibullah itu identik dengan Rasulullah. Kalau Khalil itu identik dengan Nabi Ibrahim, Khalilullah. Padahal Rasulullah itu ya Habib, ya Khalil. Nah, tapi kalau disebut siapa Khalilullah, Nabi Ibrahim, siapa Habibullah, Rasulullah. Kalau Habib itu kekasih tu nang bujur-bujur ibaratnya tu selalu bersama kekasihnya. Kalau Khalil tu kan, Khalil tu ada khilal, mau ditahalat-halat. Kadang-kadang artinya kadang-kadang ada jua nang imbah nu nang kada takumpul. Nah, nitu. Jadi ibarat nang presentasi kasih sayang itu, kalau Habib itu 100% full dicintai oleh sang kekasih. Nah, kalau Khalil itu ya tu 75% lah, ada celahnya, ada celah-celahnya. Afdalul makhluqin, paling afdal makhluk. Wa akramus sabiqina wal lahiqin, paling mulia orang nang terdahulu, wal lahiqin, dan orang yang akan datang. Jadi Rasulullah itu paling mulia makhluk, mulai orang nang terdahulu pada sidin dan orang nang akan datang sesudah sidin. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala sairin nabiyyin wa ali kullin wa sairis salihin. Salawat Allah, salam Allah atas baginda Nabi dan atas sekalian para nabi, wa ali kullin, dan keluarga tiap-tiap para nabi, wa sairis salihin, dan sekalian orang-orang saleh. Amma ba'du, faqad qala Allahul azim al azizul hakim. Wallahu a'lam.